Yog tias zaum no tseem tuag dua thiab ces tsis nyob live kiag li os. Ok. Tsis xav ua peb daim live li los yuav tau ua peb daim live. Ok, ces kuv qha rau mej na. Peb zaj nkauj Nkauj Muag Mim hlub yim leej ntawm nuav, yog mej xav has tas mej yuav tuaj sib xeem hab no ces xa mej zaj nkauj tuaj rau tus email adaminaveng11@gmail.com. Yog tas koj xav nrug peb sib xeem competition laub nkauj rau zaj nuav hab, xa koj zaj nkauj tuaj rau adaminaveng11@gmail.com. Hi sis, hi Tracy. Before August 1st, tam sim no peb tshuav tsib hnub lawm xwb ces lub sij hawm taag lawm na. Peb tshuav tsib hnub xwb ces lub sij hawm taag lawm ces ncu ntsoov has tas yog koj yuav tuaj nrug peb sib xeem nkauj, koj yuav tuaj competition no ces koj yuav tsum xa koj zaj nkauj tuaj rau adaminaveng11@gmail.com ua ntej lub 8 hli ntuj vas thib 1. Yog has tas koj xa qeeb tshaaj lub 8 hli ntuj vas thib 1 ces koj yuav dismiss os na. Ces ncu ntsoov has tas peb tshuav tsib hnub lawm xwb es kag kag maj maj na, has rau mej paub rau cov yuav tuaj sib tw. Es yog has tas koj yuav tuaj sib tw koj twb npaj ntseg tau lawm, koj yuav tsum xa koj zaj nkauj sib tw ua ntej tuaj tsis pub dlhau lub 8 hli ntuj vas thib 1. Yog tas thaum dlhau lub 8 hli ntuj vas thib 1 lawm ces koj zaj nkauj yuav dismiss lawm na. Ces ncu ntsoov has tas lub 8 hli ntuj vas thib 1 ces yog hnub kawg lawm na, 8 hli ntuj vas thib 1 yog hnub kawg uas mej yuav xa cov nkauj tuaj lawm. Lub 9 hli ntuj vas thib 10 yuav yog hnub peb announce seb leej twg yog tus yeej no na. Ces kuv has qha rau mej le hov kom mej txhaj le paub, mej haj le paub peb qhov schedule has tas qhov competition taag rau thaum twg. Naj nub nwg nuav yeej pib qhov competition lug tau ib hlis ntau no lawm. Tam sim no peb cov competition peb muaj 139 tug tuab neeg tuaj competition. Kuv zoo sab kawg nkaus uas has tas muaj tuab neeg coob kawg nkaus tuaj koom peb qhov competition nuav, coob tshaaj le kuv pum pum lug. Ces kuv zoo sab kawg nkaus hab ua tsaug rau mej txhua leej txhua tug uas mej tseem mob mob sab tuaj nrug peb competition hab. Hab ib qho ces has rau mej paub has tas yog tom qaab mej xa mej zaj nkauj tuaj rau peb es dlhau lub 8 hli ntuj vas thib 1 lawm no ces txhais tau has tas no peb yuav tsis txais mej zaj nkauj lawm. 8 hli ntuj vas thib 1 yog hnub kawg uas peb txais mej zaj nkauj. 9 hli ntuj vas thib 10 yuav yog hnub uas peb lug has seb leej twg yog tus yeej no na, ok. Ces thov kom mej suav qhov dlawg thooj sab koom ntws paub txug qhov nuav hab, es tsaam ib ntsis ces kuv tsis tshaaj qha mej ces tsaam mej ho xa zaj nkauj tuaj ces peb ho tsis yuav lawm ces mej ho tu sab no na. Why won't we just compete in person? 'Cause I don't have a good studio, I only have Smooth. Danny Thao, yog compete in person no ces ntshe tuab neeg coob coob ces peb ua tsis tau na. Ces thov koj zaam txim rau qhov ko hab, yog koj tsis muaj lub good studio los koj loob Smooth tuaj los yeej tau ib yaam na. Tab sis tshwj xeeb tshaj plawg tog kuv muab kuv tug me ab nplawm na, tsoo qhov rooj dhau lawm. Yuav noj qws los cas ne? Koj yuav noj qws los ua cas? Ntsis xav nam los xav koj lam xeeb saib tam sim no. Li, xav ua xav koj me saib os. Ok, ok. Ok. Sab thav txog qhov twg li os? You're so cute, spoken like a real mom. Rau qhov pheej tsoo qhov rooj li ne, pheej tsoo qhov rooj li. Sab hais txog qhov twg li los cia li move on xwb los. Zoo lawm os, hais lus ncaj lawm os, Zoo Hlub, nco koj kawg li hos, koj tsis los ntsib peb tau ob hnub no xwb, nco koj kawg li os. Ua tsaug ntau os, ib yam kuv tseem has mej os, ncaim mej mus tau ob hnub no tab sis zoo nkaus ntev kawg kag li. Ces hais rau mej paub na, qhov lug xaus lug rau qhov zaj nkauj competition no ces lub 8 hli ntuj vas thib 1 ces yog hnub kawg uas mej yuav xa mej cov nkauj tuaj sib xeem lawm. 9 hli ntuj vas thib 10 yuav yog hnub peb announce tus neeg yeej. Thov caw mej txhua leej txhua tug mus noog puab cov nkauj puab tuaj sib xeem nyob rau huv YouTube. Thaum mej mus noog lawm muaj leej twg mej nyam, mej nyem like no na, ok. Yog tus twg nws hloov nkauj mej tsis nyam, mej tsis nyem like los tsis ua cas, tab sis tus twg nws lub suab dleev tau mej lub sab, mej pab nyem like rau no na, ok. Ok, nyob zoo os Zoo Hlub, nyob zoo os Zoo Hlub, es cas tsis pom Lis Pov los? Os, Lis Pov li internet tuag tuag na, Lis Pov internet pheej tuag mus tuag los tuag mus tuag los, ces thiaj li tsis tau ntsib Lis Pov li os. Tej zaum Lis Pov qhov internet nws tsis tsham zoo na. Ok, tam sim no kuv tab tom nrhiav tus brother ntawm no. Kuv tab tom nrhiav tus brother ntawm no khov. Nyob zoo os tus tij laug, tam sim no kuv tab tom nyob live show lawm, kuv tab tom yuav hais koj txoj neej neeg na. Yog koj los txog koj los mloog no ces koj teb tuaj rau kuv es kuv hais os, ho yog koj tsis teb tuaj rau kuv ces kuv tsis tau hais thiab os, yog tsis pom koj nyob hauv no na, ok. Yog hais tias nej yog cov sau neej neeg thiab dab neeg tuaj rau kuv, nej yuav kom kuv hais thaum nej nyob hauv live show, ces yog tias kuv hu nej tsis hnov nej teb tuaj rau kuv ces kuv tsis hais nej qhov, kuv mus hais lwm tus li na. When are you going to tell the new story? Kuv twb tell lawm tiam sis mas tseem tsis tau muab tso xwb os. Tus no li ntau kawg tab sis nws tseem tsis tau los. Tus no yog peb ib tug me tub Hmoob na. Ces kuv mus hais lwm tus li na, ok. Kuv mus hais lwm tus li na. Nyob zoo os Zoo Hlub, zoo siab uas hnub no rov qab tau los pom koj. Koj ncaim mus tau ob peb hnub no xwb zoo nkaus li ntev kawg nkaus rau kuv. Kuv zoo siab uas tias muaj koj tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog peb sawv daws nyob. Thaum lub sij hawm kuv chim chim siab ces kuv los saib koj ua rau kuv muaj txoj kev kaj siab tuaj. Thaum lub sij hawm kuv mus npau taws, kuv los saib koj, koj ua tau rau kuv luag. Koj ploj mus tau ob hnub no mas ua rau kuv tsis paub nyob li. Kuv zoo siab uas rov qab los pom koj. Kuv xav kom koj ho los hais kuv qhov topic no seb lawv ho yuav nrog kuv xav li cas. Vim kuv xav li cas los cas yuav mob kuv lub siab ua luaj li os. Qhov kuv mob siab tshaj plaws twb vim yog kuv tus txiv. Nws niaj hnub niaj hnub mus tham hluas nkauj xwb, kuv hais tsis tau nws. Yog hais tias thaum twg kuv hais nws, ces nws hais kuv hais tias txiv neej tsis yog tias nws ib leeg thiaj tham, txiv neej yeej tham txhua txhua tus. Kuv hais rau nws hais tias txawm lawv tham txhua tus los kom nws ua lub siab zoo rau kuv puas tau. Nws hais rau kuv hais tias kuv laus lawm, kuv twb tsis phim nws, nws thiaj tsis xav nrog kuv nyob. Nws tsis hlub kuv li, kuv ua yam dab tsi los zoo nkaus txhaum nws tag nrho ib puas tsav yam, ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas. Seb cov viv ncaus nyob hauv no leej twg ho muaj txoj kev lwj siab zoo li kuv txoj, lawv ho yuav muab lawv lub neej mus xaus li cas xwb os Zoo Hlub. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm nawb. Ok, ces ntawm no yog los ntawm ib tug niam tsev uas nws tu tu siab kawg nkaus li. Xws li hais tias nws tus hlub los yog tias nws tus txiv tsev tham tham hluas nkauj no yom, tsis hlub nws li. Yog li no nws nyuaj nyuaj nws lub siab kawg nkaus tsis paub yuav ua li cas. Cov niam tsev los yog cov txiv tsev leej twg tau muaj ib yam li nws txoj hauv kev no nej ho ua li cas thiaj li kev tau npam ham thiab no na, ok. Ces nej teb tuaj rau nws lauj. Tam sim no kuv tos nej teb tuaj na, yog nej teb sai ces peb mus tau sai xwb os, yog nej teb qeeb qeeb ces peb mus qeeb qeeb na. Hais tau zoo heev li os, ua tsaug Maiv Kawm. Koj teb xwb mas zoo hlub. Puas yog? Cas yuav zoo li kuv lub neej li thiab os, peb cov poj niam ces yeej tu tu siab ib yam, ok. Can I see your nails? Yes, tau kawg nyob no. Let me try to do the camera kom nws focus. Okay, koj puas pom? Koj puas pom? Koj puas pom? It's fake. It's fake. Okay. Txiv neej ua lub siab ntev os. Ok, kuv pom nej ua lub hauj ntau ntau tuaj rau kuv lawm ces txhais tau tias txog kuv thib lawm yom. Kuv pom nej ua lub hauj ntau ntau tuaj rau kuv lawm ces txog kuv thib lawm na. Txiv neej ces yeej tsis paub hais lawm li os. Thaum zoo li no lawm ces cia ua li nws lub siab xaiv lawm xwb. Ok, ces yog kuv thib hais lawm na. Nyob zoo rau koj na tus me niam tsev, ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas koj tseem sau koj qhov thav pem txoj kev, excuse me, txoj kev nyuaj siab tuaj rau peb tham thiab na, ok. Ntawm kuv tus kheej kuv tsis paub tias yuav teb li cas rau koj thiaj li yuav zoo koj lub siab. Ntawm kuv tus kheej kuv tsis paub tias yuav teb li cas es thiaj li yuav haum koj lub ntsws. Tab sis tam li kuv xav ces kuv muab hais raws li kuv txoj kev opinion los yog tias kuv qhov perspective. Kuv tus kheej yog hais tias kuv tau ib tug txiv uas nws tham tham hluas nkauj, kuv hais tsis tau nws. Yog tias kuv hais nws thaum twg ces nws hais tias kuv laus lawm kuv tsis phim nws. Yog thaum nws hais li ntawd rau kuv tas li xwb, kuv rov qab los nrauj kuv tus kheej tias seb kuv muaj pes tsawg xyoo, thiab kuv los nrauj kuv tus kheej hais tias yog hais tias tsis muaj nws kuv nyob puas tau. Yog thaum tag ib puas tsav yam kuv muab ntsuas tias tsis muaj nws los kuv yeej nyob tau, thiab kuv muab ntsuas tas los kuv kuj tsis tau laus thiab. Kuv muab ntsuas tas los kuv cov me nyuam los kuj tsis nij nij nws thiab yog hais tias lawv twb loj lawm. Ces tej zaum kuv yuav ua li kuv lub siab nyiam los kuv kuj ua tau. Txhua tsav txhua yam nws muab ntsuas los ntawm yus lub hnub nyoog. Txhua tsav txhua yam yus muab ntsuas los ntawm yus txoj kev uas yus tus kheej. Qhov ib, yus muab ntsuas seb tsim nyog yus ua li cas xwb, kuv yuav hais tsis tau ntau tshaj qhov no, tiam sis kuv tsuas hais tau li no kom koj coj mus xav xwb. Es kuv yuav teb tsis tau ib lo lus meej tshaj tshab rau koj na, tiam sis kuv tsuas teb tau li no rau koj xwb es koj mam coj mus xav. Kuv cov lus no nws muaj ib lub ntsiab tob tob nyob rau hauv, ces kuv hais li no rau koj xwb os los tsis txhob xav ntau na. Rau qhov ua neeg nyob no ces yeej tsis muaj leej twg nws yuav perfect tag ib puas tsav yam. Txawm koj tsis tau tus tham tham hluas nkauj los koj tau tus twv twv txiaj, koj tsis tau tus twv twv txiaj koj tau tus tub tub nkeeg, koj tsis tau tus tub nkeeg los koj tau tus niag ntaus poj niam, koj tsis tau tus niag ntaus poj niam koj tau tus niag ncaws npas, koj tsis tau tus niag ncaws npas koj tau tus niag hluas nkauj, koj tsis tau tus niag hluas nkauj los koj tau tus niag mus yos hav zoov, koj tsis tau tus niag yos hav zoov koj tau tus niag nuv ntses, koj tsis tau tus niag nuv ntses los koj tau tus niag mus night club. Nws muaj ntau ntau hom li na. Ces zoo nkaus li lawv los ua neeg nyob ntiaj teb lawv tsis tau ua ib yam lawv yeej yuav tuag li na. Ces lawv yeej yuav tsum nyiam ib yam li. Ces yog koj muab xav lawm tias Koj uv tsis tau nws, tiam sis yog koj pais lwm tus lawv ho zoo li ntawd koj uv puas laib thiab? Yus uv tau li yam yus uv xwb, thiab yus ua tau li yam yus ua tau thiab xwb. Kuv tsuas hais li ntawd rau koj xwb na. Such an easy decision. Don't make it harder than it is. Just divorce. Ok, ces kuv hais li ntawd rau koj xwb na, ok. Ces peb mus hais lwm tus li na. Ok, kuv los lawm thiab os, hnub no kuv los. Nyob zoo tus muam Zoo Luaj, hnub no kuv live show lawm thiab los mas. Kuv ua hauj lwm hmo ntuj kuv los sau nruab hnub lawm, koj piav los tau los? Yeej tos koj piav tab sis koj tsis tau muaj sij hawm es kuv thiaj tsis tau teb rau koj xwb os. Ces kuv piav tus me nus no lub neej rau peb mloog na. Es yog tias kuv piav tau tsis zoo los thov koj zam lub txim pub rau kuv na, tus me nus na, uas koj tos lawv tau ntev ntev kawg li lawm os, ok. Thov txim koj na, koj tos los tau ntev ntev hnub kawg nkaus li lawm. Ces kuv los nyeem na. Thaum wb ua nkauj ua nraug nyob mas wb yeej sib nyiam heev. Wb sib yuav tau ib lub xyoos ces wb lub neej tawg tag. Nyob rau vas thiv 10, nyob lub 6 hli ntuj vas thib 15 xyoo 2011. Thaum lub 11 hli ntuj xyoo 2011, kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj niam, txawm txom nyem los kuv tsis pub koj ntshaw leej twg. Ua neej sib hlub kawg li, thiab tab sis nyob rau lub 6 hli ntuj xyoo 2012, ces lub neej txawm cia li pib tsaus ntuj zuj zus lawm. Kuv thiaj li tau thov kuv niam hais tias, kuv yuav mam li tsis mus ua hauj lwm lawm. Kuv niam hais tias tsis kam. Kuv thiaj li txhos caug thov kuv tus poj niam hais tias, thov txhob ua li ko mas, kuv lub teev mem heev. Lub sij hawm ntawd kuv tus tub muaj 8 lub hlis xwb. Yog koj mus lawm no, kuv tus me nyuam yuav ua cas muaj mis noj? Ces kuv quaj quaj kuv tus poj niam hais tias, yog kuv yuav yuav rov qab ces, o, koj hais kuv niam no, koj hais koj niam tais los? O, txhob tsawm na, txhob tsawm na, brother na, koj Kuv tab tom piav tam sim no kiag, kuv twb cuab suab piav tam sim no lawm tab sis mas zoo nkaus li koj yeej sau tau zoo kawg tiam sis zoo nkaus kuv tsis tshua to taub yom. Es yog koj hais koj niam no yog niam pog los yog niam tais ne yom? Thov txim os, thov txim os, kuv nyeem kuv tsis to taub xwb os. Yog ua cas no? Thaum wb ua nkauj ua nraug nyob mas wb yeej sib heev, wb sib yuav tau ib lub xyoo ces wb lub neej tawg. Nyob rau vas thib 15 xyoo 2011, thaum lub 10 hli ntuj xyoo 2011 kuv hais rau kuv tus poj niam txom nyem no, kuv yuav tsis pub koj ntshaw leej twg. Ua neej sib hlub kawg li thiab, tab sis nyob rau lub 6 hli ntuj vas thib 10 2012, ces lub neej txawm li tsaus ntuj lawm. Kuv thiaj li tau thov kuv niam hais tias, kuv thiaj tau thov kuv niam hais, thiaj cia kuv yuav mam li tsis mus ua hauj lwm lawm. No kuv niam tais, o, kuv niam tais tsis kam os, kuv niam tais tsis kam li. Kuv thiaj li txhos caug thov kuv tus poj niam hais tias, thov txhob ua li ko mas kuv O brother, kuv twb pom lawm os, yog koj niam tais yom. Tam sim no kuv tab tom piav os, kuv cuab suab piav kiag tam sim no dua thib ib tuaj na. Es yog koj xav kom koj hnov thaum kuv piav no ces koj los hauv kuv qhov live tam sim no. พี่สวย ขอบคุณค่ะ Nej sau ntawv tuaj mas nej tsum sau ntawv Hmoob kom meej meej na mas kuv thiaj piav tau zoo zoo na. Yog nej sau ntawv Hmoob tsis tshua meej ces kuv piav tau kuv daig li no na, ok, ces nej sau ntawv Hmoob kom meej meej heev na, ok, kuv thiaj li twm tau zoo zoo os. Pib rau siab. Thaum wb ua nkauj ua nraug nyob mas wb yeej sib nyiam heev. Wb sib yuav tau ib lub xyoos, ces wb lub neej tawg. Nyob rau lub vas thib 15 xyoo 2011, thaum lub 11 hlis ntuj xyoo 2011, kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, txom nyem los kuv yuav tsis pub koj ntshaw leej twg. Wb ua lub neej sib hlub kawg li thiab los tab sis nyob rau lub 6 hli 2012, ces lub neej txawm cia li pib tsaus ntuj lawm. Kuv thiaj li tau thov kuv niam tais hais thiab cia kuv yuav mam li tsis mus hauj lwm lawm, kom kuv niam tais hais kuv tus poj niam, kuv mam li tso tag nrho kuv tej me dej num tseg es kuv tsis mus ua hauj lwm lawm no. Kuv niam tais tsis kam li, kuv thiaj li txhos caug kiag thov kuv tus poj niam hais tias, thov txhob ua li ko mas, vim kuv tus me tub tseem me me, kuv tus me tub nim qhuav muaj 8 lub hlis xwb. Yog koj mus lawm no, kuv tus me nyuam yuav ua cas muaj mis noj koj niam? Kuv tau quaj heev thiab thov kuv tus poj niam txhos caug kom nws txhob ncaim kuv mus, vim wb tug me nyuam nim qhuav muaj 8 lub hlis xwb. Ces kuv quaj quaj, kuv tus niam tais txawm hais tias, yog kuv yuav yuav rov qab ces kom kuv nrhiav 120 lab mas koj thiaj yuav tau lawm os. Lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam no kuj quaj li os, nyob li ntawd kuv ces tsuas quaj li quaj xwb os. Kuv poj niam thiaj li tau cem kuv hais tias, txhob ua thaj niag quaj quaj vwm ntsuav li ntawm ko mas, kuv xav pom kuv tsis xav pom li os. Ces thiaj li ntiab. Kuv tus poj niam hais rau kuv tias, koj li me nyuam, koj yuam kev lawm xwb os. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias, ua cas koj lub siab phem ua luaj li na? Thaum wb ua nkauj ua nraug nyob koj twb hais tias txawm kuv yuav txom nyem los tsuav koj thiab kuv wb sib hlub xwb no ne. Cas kuv tus poj niam lub kua muag poob tam sim ntawd os. Kuv niam tais thiaj li tau muab lub xov tooj txais los hais tias, kuv tsis hlub koj ces kuv yeej tsis yuav koj li os, txhob quaj lawm mas, kuv tsis xav pom koj quaj li os. Ces kuv ua tau cas kuv thiaj li mus ntawm niam tais, txawm koj tsis hlub kuv los thov koj hlub wb me nyuam thiab os, vim nws tseem me me heev os. Ces niam tais tsis teb kuv li. Os, koj hais koj yog tus hais li ntawd, ok. Ces kuv tus poj niam los hais thiab, txhob quaj lawm nawb, koj ua ib siab rov mus tsev nawb, hais txog tus me nyuam cia rau koj nawb. Ces kuv ua ib siab los mus tsev lawm vim kuv hais tsis tau kuv tus poj niam, vim yog niam tais ua heev heev ces kuv tus poj niam nws yeej quaj kawg los nws ua tsis tau li cas. Ib xuab moos mam txog tsev, ces kuv los nyob tau plaub hnub xwb ua rau kuv yuav luag tuag. Kuv thiaj li tau mus thov kuv niam tais tias niam yuav mus saib nkawd os, ces me tub lawv twb tsis nyiam koj. Kuv thiaj mus hais kuv niam hais tias kuv yuav mus saib nkawd, ces kuv niam thiaj tias me tub lawv twb tsis nyiam koj ne, koj yuav ua cas nyob cas li cas mas. Ces kuv niam tseem mus nrhiav peb tus txiv hlob lawm, ces kuv thiaj li mus niam tais lawv. Ces cem kuv kawg li, mus tsis ti lawv pom ib pliag xwb los yeej zoo siab lawm. Tsuav kom kuv mus txog ntawm niam tais lub tsev mus pom kuv tus poj niam xwb kuv yeej zoo siab, tsis muaj ib tug txheeb tug ze li. Kuv thiaj li pw pem vav, kuv thiaj li pw pem vav xwb, tsaus ntuj ces mam los zov xwb. Kuv tos lub sij hawm thaum ti qas dej xwb. Kuv hais tias nco koj tas, cas kuv tsis paub nyeem cov ntawv no li ne. Cas kuv tsis paub nyeem cov ntawv no li ne. Yog dab tsi ne? Kuv hais tias nco koj tooj xais, kuv los yeej hais tias, kuv tus poj niam hais kuv los, wb sib, Sij hawm thaum ntawd ti qa dej xwb qawg quaj os. Thaum ntawd wb thiaj sib qawg quaj. Kuv hais tias, nco koj tshaj os Tooj Xais. Kuv los yeej, koj los hais tias nco koj tshaj os Tooj Xais. Kuv los yeej hais tias nco koj kawg os. Kuv poj niam hais tias koj puas tau noj mov na? Ces kuv hais tias tsis tau os. Ces kuv tus poj niam mus ntim laib ib qho mov rau kuv, ces mus tsev, ces kuv los mus tsev lawm. Tab sis kuv hais tias yog kuv mus lawm ntshe kuv yuav tsis laib tuaj lawm. Ces kuv ua ib siab pw hav zoov xwb. Tag kis tsaus ntuj kuv thiaj li tau rov qab los mus npaj no mas hmoov tsis zoo li, txhua zaus lawm niam paub lawm ces niam cia aub caum ces laib. Kuv vim twb nyoo tshaib 12 hnub tsis muaj zog khiav li lawm os. Coj kwv tau ib hmos lawm tag kis kuv, ces kuv poj niam cem heev tsis xav pom kuv li, ces thiaj tau hais rau kuv tus niam, twb yog kuv nco koj heev os. Kuv tus poj niam hais tias koj txhob nco lawm, vim yog hlub thiab nyiam koj na. Kuv hais tsis tas xwb nawb, lub kua muag thiaj li poob lawm. Kuv thiaj nyiam thiaj tsis hlub lawm no. Ua cas koj ho quaj mas? Yog tias koj tsis yog Tooj Xais tus poj niam. Brother, thov txim os. Ib qho ntawd qhov tias tus poj niam. Brother, thov txim os, kuv kuj nyeem koj cov ntawv tas thiab tiam sis tej zaum koj tu siab es koj sau tau cov ntawv nws dai thiab dai thiab koj pheej sau tua a xov li nws tsis meej meej lus Hmoob heev na yom. Es kuv ces kuv niag, yog koj sau ntawv Hmoob meej meej kiag tas tas cov niam ntawv no ces kuv paub nyeem os. Ho yog koj sau tua yoj xwb ces kuv nyeem tau niag ua tab ua tauv li no na. Kuv muab nyeem tas lawm thiab tiam sis mas ib yam li kuv tseem hais koj, koj tsis muab sau kom tas tas cov niam ntawv es kuv nyeem tau ua tab ua tauv zoo nkaus tsis tshua zoo mloog. Tab sis mas seb koj puas xav rov qab muab kho kom ib zaj zoo zoo heev es kuv mam muab ua zoo tib zoo hais dua ib lwm ntxiv. Cas zoo li tsis tshua tau taub ne. Tej zaum nws tu tu siab yom, ces nws sau ntawv ceev ceev ces nws ntshe nws thiaj li sau tau ib qho tom ntej tom qab me ntsis na yom. Ces peb ua lub siab ntev no, ok, peb ua lub siab ntev rau qhov thaum ib tug neeg nws muaj kev tu tu siab nws quaj quaj los yog tias nws ua cas mas nws sau ntawv, nws sau tas nws tsis nco qab nyeem no nws cia li sau tsuag tsuag li nws sau no xwb na. Ces tej zaum nws nyuaj nyuaj siab tu tu siab na tus me nus no na. Nyob zoo os, koj kom kuv hais koj li no es koj twb tsis pom sau tuaj ne, koj sau tuaj kuv mam hais os. I not understand the story. Yes, me too. I don't really understand, but I understand a little bit. It's about like the niam tais force the wife not to marry the husband. Koj puas pom kuv ua zoo hlub? Pom mas. Ok, wb hais tau. Nyob zoo os zoo hlub. Koj hais lawv li tas lawm ces koj hais kuv li thiab os. Kuv lub npe hu ua Pob Tsuas, xeem Hmoob Xyooj. Kuv muaj ib txoj neej neeg tu tu siab kawg nkaus. Kuv tsis pom qab yuav coj mus piav rau leej twg mloog thiaj li yuav deev tau kuv lub siab. Ces cia kuv muab kuv txoj neej neeg tu siab tuaj rau koj tham es seb kuv lub siab puas kaj. Kuv Kuv lub npe hu ua Pob Tsuas. Kuv tau tham ib tug hluas nkauj nyob rau hauv zos Qhov Tsua. Wb sib hlub heev, sib hlub tshaj plaws, sib hlub txog qhov hais tias tim tej pas ntses, tim tej me qhov tsua niam loos meb, tim tej me mlom dub, ces yog wb tej me chaw ua si thoob plaws txhua lub hav zoov hav tsuag nyob rau vaj loog tsua. Muaj tshaj kaum tawm lub roob Pob Tsuas los wb ncig mus txhua. Kuv tseem nco tau niam loos meb lub qhov dej, ces yog cov dej uas wb mus ncig Pob Tsuas los es sab sab, ces wb tau haus. Kuv tus hluas nkauj muaj lub npe hu ua Paj Nyiaj. Kuv lub tus hluas nkauj nws nyob rau nram Koom Ib. Kuv tus hluas nkauj nyob rau nram Koom Ib puag nram qhov lawv muag muag npua sab puag nram ub, ua daim teb nram i. Nyob li ntawm kuv, kuv nyob puag tim Koom Ob. Kuv tus hluas nkauj wb tau sib hlub heev, txog ntua rau qhov hais tias koj lub cev ntaj nrug los kuv pom, kuv lub cev ntaj nrug los koj tau. Koj los hlub kuv, kuv los hlub koj. Koj tuav rawv kuv tes, kuv tuav rawv koj npab. Koj pw nthi ntawm kuv ntiag tsho, kuv pw nthi ntawm koj xub ntiag. Koj lub xub ntiag ib hnub yuav dhia yim cuaj kaum zaus los kuv mloog tau txhua lo. Koj hais rau kuv tias koj hlub kuv, kuv los hais rau koj tias kuv nco koj. Sim me neej no tsuas muaj koj xwb, tsis muaj lwm tus lawm. Muaj ib hnub, kuv tau los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, kuv xav yuav poj niam lawm os. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd teb rau kuv hais tias, me tub Pob Tsuas, lub teb lub chaw twb tsis tiaj tsis tus, koj txhob txawm yuav poj niam, vim tias peb tseem yuav siv nyiaj ntau, tsis pub koj yuav. Yog koj yuav yuav poj niam los tos teb chaws tiaj tus rau mam li yuav, tsis tau pub koj yuav tam sim no nawb mog. Kuv rov nyo hau los nyob nphaub xwb xuav, kuv tu siab kawg nkaus, vim kuv niam thiab kuv txiv tsis tau pub kuv yuav nyab. Hmo ntawd kuv tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj Paj Nyiaj nyob rau nram Koom Ib. Thaum kuv tuaj mus txog nrad, Paj Nyiaj wb thiaj li tau nyob rau ntawm ntug thaib cov pob kws. Kuv thiaj tau hais rau Paj Nyiaj hais tias, ua, nej puas pom kuv na? Thab hais kiag tsam peb tsis muaj leej twg pom, nkim sij hawm xwb. Nej puas pom kuv os?